Assalamualaikum, Ding. Salam. Eh, ntar dah, keluar dulu. Apa sih? Gua mau ngomong. Aduh. Apa sih lu? Anterin gua COD yuk bentar yuk. Hah? Anterin gua COD. Jadi apa? Sepatu. Jasa. Sepatu gua kebanyakan. Di mana? Dekat. Udah yuk, ikut gue yuk bentar. Gua males. Bentaran doang gua. Sekalian bakal nambah-nambahin ini. Gua mau jalan-jalan. Jalan-jalan kemana sih? Ke Derawan. Lu mau ikut kagak? Seriusan lu? Serius gua, mau apa kagak? Itu rokok matiin lu, gua kagak ngerokok di mari. Kagak boleh gua. Kampung. Lu kampung. Lu seriusan kagak gitu? Serius. Pulau apa namanya? Pulau Derawan, Ding. Berapa duit? 12 juta. 12 juta? Iya. Buset, lagi mahal banget itu jalan-jalan 12 juta. Ya, namanya pulau paling cakep. Tapi selalu aja. Apa? Saudara-saudara gua banyak duitnya. Ya Nah. tuh timbang 12 juta doang sih. Gua demen nih. Coba lihat tuh, coba lihat. Nih, yalah. Lu lihat dah. Itu 12 juta udah hotel, makan, semuanya. Nih. Buset, iya ya. Gimana? Enak juga itu ya. Ya kan? Pesawat semuanya udah diatur. Buset tuh udah gua. Gampang dah 12 juta doang mah ya lah. Gimana? Gampang udah gua mau. Mau nggak? Mau gua. Biar gua join ini sekarang nih. Besok aja dah. Mau Besok besok? gampang itu, besok ntar gua join sendiri, gampang itu mah. Ya udah, oke dah. Ya udah. Udah ya. Gua mau COD dulu, lu mau ikut kagak? Kagak, lu aja. Lu aja, COD males gua. Ya, sama. Udah, Ya, gua jelas. duluan ya. Iya. Gua buru-buru ini. Ah, banyak Buru-buru lapor ini. COD, mager gua. Buset. 12 juta gua dari mana ya? Gua minum bensin dulu dah. Lap janda, janda goreng digodok-godok. Pas bencing gua lagi ngelapin motor. Assalamualaikum, Cing. Buset, dia kagak denger lagi. Rada-rada orang tua. Aduh. Orang tua dikagetin mulu. Maafin, maafin. Ngapain sih lu di sini lu malam-malam lagi? Mau anjing, mau ngomong. Maaf, jelek banget. Ah, Saya dibuang-buang lagi buat Cing. motor gue ini cakep banget. Pinjem duit, Cing. Buat apaan? Bakal jalan-jalan. Makan aja gue susah dong. Coba dah lu pinjem noh sama encing lu. Si Emnur. Cing, ini Vespa jual Vespa ini. Jangan ini mah buat Lagian sih. Jangan. Vespa udah jelek banget. Sekarang mah yang pakai Matic. Jangan. Pinjem aja, pinjem. Assalamualaikum. Salam. Sial dan salam lu. Gua minjem doang lu sini. Ting ting ting. Botok bener ya. Elah. Gua pandang-pandang dari jauh botok bener. Tona, pokoknya dah lu cakep bener nih Tona, udah jadi. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Ah, pas banget lagi. Ngapain? Kemari tumbenan lu. Pas banget ini. Lah biasa juga setahun sekali kemari. Buset, kagak ini mah. Lebaran doang Tiba-tiba, biasanya. Cing. Pinjem duit, Cing. Buset, Pinjem duit. pinjam duit buat apaan lu? Bakal jalan-jalan. Jalan-jalan. Iya. Berapa duit emang? 12 juta, Cing. Buset, pakai belagu-belaguan lagi. Orang susah mau kena jalan-jalan. Orang mau mikir tong, kagak kerja, kagak ngapa-ngapain, jangan belagu-belaguan. Yalah, Cing. Makanya nyari kerja. Ayo ganti, ntar. Tenang aja. Dosa-dosa doang ah. Balik duit doang, duit doang. Balikin lampu nih. Mikir orang mau kalau kagak kerja. Belagu-belaguan. Dasar. Sana sini kagak dapet lagi. Siapa lagi ya? Si Perdi kali ada duit ya? Coba gua samperin ke rumahnya dah, gitu dah. Lu ngapain? Main berak gua. Main berak. Taruh, udah tahan dulu dah. Pinjem duit ada kagak? Pinjem duit. Berapa? 12 juta. Gila lu 12 juta gua aja kagak kerja. Ya, ada kagak? Lu kan orang punya, lu gua tahu. Ada nih, 12.000. Iya. Oh, 12.000. Ambil 3.000 jadi separuh rokok. Udah balik kagak? Cat lu, bego. Ya, ya Allah. Nggak dapet lagi. Ah, gimana ya? Buset. Ada pinjaman ini. Kredit tanpa anggunan, fotokopi KTP. Wah, gampang nih di sini mah. A few moments later. Alhamdulillah. Dapat juga ini gue duit. Jadi dah gue jalan-jalan nih sama Celet nih. Balik ah, buru-buru ini mah. Gue balik buru-buru. Dapat juga kan gue kan. Sekarang mah kagak mengkhianati hasil. Lihat dulu dah gue nih ya. Sebentar ah. Hilang lagi ntar. Halo. Sini ke rumah gua, ayo. Booking kan tuh. Daftar udah kemari. Iya udah buruan nih, gua udah dapet duitnya. Iya, jangan lama-lama. Ah, ya. Udah gua dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas jadi. Let ya. Kapan? Mana? Jadi kagak jalan? Jadilah, gua udah ada duitnya, selalu aja. Udah, pinjam sama siapa itu? Ada udah, anjing gua kan tahu sendiri dah. Ya udah ini gua joinin ya. Ya. Mana nomor KTP lu? Nih, gua udah foto. Nih. Oke, bentar. Oke, sip. Lu mau transfer lewat mana? M-banking apa transfer biasa aja? Transfer M-banking aja gua ntar. Ntar gua transfer dah, gampang itu mah. Lagu-laguan aja lu ah. Udah, iya aja. Ntar nomor rekeningnya aja gua, iya. Taruh. Nih. Tuh, gua fotoin aja dah. Sip, dah. Udah nih. Oke, jadi ya. Jadi prepare, 2 hari lagi kita jalan. Iya lah, gampang udah, ntar gue prepare dah. Sip ya. Iya, udah. Udah gue cabutin ya. Cabut aja. Ya udah kalau begitu gue cabut dah. Iya, heeh. Mantap dah. Duit gua banyak ya. Balik ah. Mantep Let, jalan-jalan itu. Mantep kan? Mantep ya, itu. Bukan main. Hidung gua sampai pilek nih. Bisa? Ngapa? Mas main pasir kayaknya nih. Ya, bocah kampung. Bisa amat lu bocah kampung. Kalau ada kabarin gua lagi ya. Ntar ada gua cariin lagi kalau mau. Kemana itu? Biasanya paling ke daerah Riau kali kita. Yalah gampang, ntar WA gua aja kalau ada kemana-mana lagi. Siap jadi. Duit gua banyak. Ada WA-nya bagi gue ya itu ya. Kagak ada ding orang jauh. Cakep itu, nggak bohong gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Andri ya bang? Iya bang, saya Andri. Tunggu gua. Apa bang? Masih inget bang sama saya bang? Iya bang. Terus masalah kemana pembayaran apa gimana bang ya? Ya bang, gimana ya? Nggak ada duit bang. Saya kalau sekarang nggak ada duit. Bang, lu nggak punya duit bang. Semua juga nasabah gua kalau gua tagih nggak punya duit. Kalau punya duit mah pasti dia bayar. Gimana bang ya? Kagak ada bang sih kalau sekarang. Jangan ngomong nggak ada dah, pokoknya lu cariin sekarang dah. Gua obrak-abrik kampungan lu nih yang bakal kagak bayar utang lu gede soalnya. Sama bos gua. Saya telepon cing saya dulu dah. Ya, telepon dah. Gua takut, siapa juga lu bongkar gua takut. Gua tebas batang lu. Halo. Cing, ke rumah Cing. Iya nih ke rumah dulu. Iya buruan ya. Gimana? Ntar cing saya datang kemari, tungguin dah. Anjing lu lama banget. Ntar lagi di jalan. Nih, nasabah gua bukan lu doang. Enak aja lu. Kabar lu apa bang nih? Dikit lagi dari jalan ini dia. Waalaikumsalam. Nyampe kan? Waalaikumsalam. Cing, salam. Apaan ini? Duduk sini, Cing. Wah, belum lagi aja kerjaan. Siapa Bang ente namanya, Bang? Bang M Nur. Bang M Nur, nih siapa Bang? Anak apa ponakan, Bang? Ponakan ini mah. Iya, jadi begini, Bang. Ya, saya mah dari bos saya nih disuruh. Soalnya bocah udah telat 2 bulan, Bang. Abang tahu nggak nih bocah habis ngapain? Emang dia habis ngapain ini bocah? Dia minjem duit bang sama bos saya 15 juta. Buset. 15 juta. Katanya keperluan 12, cuma dia minjem dulu 15 juta. Dan saya nggak tahu dah tuh buat apaan. Iya. Yang saya tahu dia minjem duit ke bos saya. Ini udah telat 2 bulan bang. Saya udah diomel-omel bos saya nih. Saya baru ini nih bang, baru sekali mampir kemari nih. Oh abang jadi ceritanya kemari dari ono, dari apa? Kredit begitu. Pinjaman. Iya, cuman bukan online bang kita mah. Oh. Saya disuruh ini sama bos saya soalnya ini bocah udah telat soalnya bang. Kalau telatnya baru beberapa hari sih, gue masih wajar lah maksudnya ya, orang nggak punya duit. Soalnya ini udah 2 bulan kan, kalau udah 2 bulan seakan-akan kan orang kayak ngeremehin gitu loh bang. Bener juga sih, bener kalau begitu mah. Iya. Gue nggak mau tahu, pokoknya di malam harus ada. Makanya gue udah bawa siap-siap begini, takut udah lu pada nggak terima, gue datang kemari, gue bawa minta duit gede. Gua kata mah kali ada apaan pon gua kali. Lu lagi aja. Ulah mulu lu. Kerja kagak. Lagu lu bakul lu. Lu minjem duit buat apaan lu? Bang, tahu bang. Jangan ngomong-ngomong dulu bang. Sekarang bayar aja lu dah. Soalnya ini bocah gede nih. Gua juga nasabah gua bukan dia doang, Bang. Banyak nasabah gua. Lo bukan nggak mau bayar gua. Enggak, gua nggak mau tahu apa ini anak gua mau perkarain nih. Soalnya dia ada hitam di atas putih nih sama gua nih, sama bos gua. Lu bayar-bayarin lu, Cing, ah. Lu untung aja gua dapet arisan. Berapa duit nih, Bang? Sesuai abang yang minta. Nggak usah gua hitung, Bang, ya. Gua percaya nih kayaknya sama lu. Serah abang dah. Bilangin nih, Bang, ke ponakan lu, Bang. Jangan suka minjem-minjem duit begitu, Bang. Kesian kalau jangan kuat bayar, apalagi minjem mah gede lagi. Kemarin habis gua bilangin. Ya udah, Bang, sampainya salam ya. Ya, mau keluarga, maaf nih. Oke. Ganggu malam-malam ya. Ya, nggak apa-apa. Assalamualaikum. Yuk, malam. Makanya tong, jadi orang mah kalau kagak kerja, kagak ngapa-ngapain, jangan suka belagu-belagu tai. Lagu lu gedein lu. Ya, Cing, ya. Kerja orang mah makannya. Iya nih, abis ini ntar nyari kerja. Ah, elah. Terus mau bagaimana lu udah kalau udah begini jadinya? Aku mau masuk lagi kali itu si ini. Udah nih, gua dulu nah. Makanya ribet banget masalah lu. Iya dah. Parah buat si lu jadi orang. Iya. Tolol. Makanya lu kalau kau punya duit nggak usah minjem. Kalau nggak punya duit, nggak usah bertingkah kayak orang kaya. Udah jim-jim aja di rumah ngendok, nggak usah jalan-jalan. Belagu lu, medi. Anjing gua lagi, anjing gua. Lu bacok lu ah. Anjing gua lagi, anjing gua. Iya. Jande muda.